banga khe tu non bangali behari tu minister ke long along nang itu lada social media long top nang itu congratulation ki piduji nang itu therakha nang itu MLA kiman ben kopiali dolo lada ho nang itu kopiali dolo nang thanda piniani tar biang long banang itu ko alo eklam thekunji ko an sinang itu ke kam si dotun bo nang itu phani itu lada pasin ki chadel nama kar biya khe tu da MLA ki haya widan ma ho bang pho MLA ki haya dolo da kar biang long pe ko mama lo niliamel pu punon niso terang pi tuliram rohang lunsing teron surjo rongpha habi teron lalang litum bang phoke karbiang long pen MLA ke hajung tumlu lalang litum si minister lo nahi ho ladak komane ha konane ke do ke che asule ladak karbiang long along ke HD minister na manang ji gali lasi lalang litum bang pho phani li kapin rem gali nang litum lawang so che thek dunong le dama nalitum mithang lamangso minister ang hoi kelong jiala bang phan ke pegrong putha nalitum piniani ko piposi BJP along ke do karbiatum taben BJP along ke thekeriatum pini yani piposi ase chibiha hedelo lapen song ko ane la karbiang long do organization ko ane do sitam piniani piposi nalitum insam do kliblo tang matang te ilitum ke chege bia so phandong la da ilitum karbiang lo ke pegger khangjang lo ma ho BJP alidara tum la penla bang pho MLA phan nili pini karjulo nangli tuma phan nili nang karjula hello karbiang long anglong ke karbiang long district ke nang tum keche ke pia phan tong nang tum pek de khangjang ma matang te nangli tu corruption do thupi khangjang to nangli tum la HD minister anta nangli tum chohang nunga hedalo ma nili nangli tum hala sinang puji athema labangso minister non amen la son hello non karbiang long along HD minister alang li kunara solo alang li lake amen lake Krishnendu Pol boy komalo lake bangalia muni Pol hello pal bangalia muni la kunalo la so muni ke do punante alang li ahem ke kunalo lake pathar kandi kunalo adim ke lake Karimganj sasor hala dasi ke theki dio muni karbiang long dak atokanu ilitum dak inglongar lok kidu kisung karbia khe tuma kisubit at kidu kisung la tuna chiniji ma ho ha lada kidu kisung ka chiniji ke la bang pho tum ho niso terapi tuliram ro hang lunsing teron sujoro phala pen habit teron tum sidak chiniji alang le tum sila dak lokela munit kente people la alang le tum la MLA anta sipalong nu dinde la pena ko isido tulan guardian minister ko Piyush Hazarika Phansi अरे कोना पेन एंगल सिला कोना पेन लोग लासो अवार्ड के थाप जे गार्डियन मिनिस्टर पुगे हां लदा एचडी मिनिस्टर पुदोनो ला एचडी मिनिस्टर सि दोबे ना कोपिलो गार्डियन मिनिस्टर पुगे लासी बीजेपी तुम के क्लेम के दाम के हिलोपी खांजा ला पेन बीजेपी लोग के दो कर बिया तू बांगा खे तू non bangali behari tu minister ke long along nangli tum lada social media long tok pen nangli tum congratulation ki pidunji nangli tum therakha deli puji ko bangke nangli me thanga khe tum long dum des se pudote nangli tum copy polo la ye BJP long kache o eno nangli tum a party ka break dono APHRC long wa eno nangli tum ke klem dam lada ke me nangli tum hanang peji nangli tum MLA ke man ben copy ali dolo lada kho nangli tum copy ali dolo nang kham da piniani karbiang long manang litum ko alo eklam thekunji ko an sinang litum ke kam si jotun po nang litum phani litum la dak pasinang chi chadel nang litum la bangko MLA tum thirak nangji rat angno kacheklang nang litum nang lilam kaningje nang litum raralong kachipindak nang theklong lokte nang litum phani litum nang pin remji jong sinang litum minister chupalong dun thekhe dele putante nilitum PHRC pe nang litum phana pin rem pigi lapen nang litum phan pini media theno ninjelo nangli tum bangpho angbong ladak HD minister long thek the det pute karbiang long along karbia rat atum ke nangli tum phan boy tai pharu nang pan thogi lai nili thimnasi bini media no nangli tum phan nili kla daklam the nang than dasi rat kadokawe karbiang lo rat atok anu kedoan BJP atum jong si rongarlo atok anu nangli tum phan lam thulang dok pe nang than do le putan te nang tum kang ton sing ton nai la tum phan ko people of pulotang te karbiang long ke pahin no la tum hello karbiang long ke chujor tum la tum hello karbia khe phan amhang ke pa ik amhang karbia khe ke aphan ke pawir la tum hello nasi ili tum karbiang lo arara tum ko mane
job card kemana urunotoi 1200 nang se thap lok pele nang tum BJP fan me pik punang jikali hala nang tum aso le pe nang tum kedobek along le jogjima hala si chema tha nang nang tum non la 1250 taka paisa nang tum manang thap thap pe nang tum la hejemai dog mai le nang tum ke khoi nei gali laso hejemai dog mai jo ni si nang tum along le phelang ili tum along le phelang wirpu Asi, lai hui nang litum scheme chanun rip wale chanun tame sita me la high scheme chanun pen nang litum along le phelai che jori ili tuma khe phan pawiri la pen ili tuma somara tu phan akisung bitekang ri neli la an khansi rana phan stame pachini pon aro litum la da councilor long non ke dobo matum la MLA bang kho tum jongsi alang litum HD minister long lo wasonte ili tum ke klemedam tame seni pon ining ke hang pen ke claim ke dam ta pun che pun de ji mene ke sumana account mukha ge sitame non abang ke laso BJP a sarkar nang do tik abang ke PGR along ke election un elo lage kudak lo lapen PGR election un elo lapen ilitum article 244A ke laso BJP a sarkar do tik ke ilitum karbia ke phan ke nang pe lapen eviction ta claim kle lakan neli pudak lo lapen neli pinia ang bong seme sitame neli kopia seme thepi mata neli tang derji lapen seme sitame neli anderji asi karbia khe tum luduna nelo inglo khe tum li tum luduna ne labang so BJP aphan ke karbia lom pe pavir vek nangji lasi lat alang litum laso bidilang no ke claim a joksi pinia ni ye behari bangali atom phan hala PGR la waron re pen do tum ke paplung ni derji phansi ili tum karbia khe phan minister inu ta pek confident labang ke ahok alam lo nang lena kar juta lapen ni ke thans tame kar bia khe tum chini nang po nang li tum aning chelarsi labang tu BJP मैं जो कर जा बड़े यार तेरे पीछे